Gorngv Seix Zaangc. Da'5 zaang. Maiv dungx la'guaih laengz waac. Meih mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv, oix zuqc faix fim. Mingh fatv muangx se gauh longx mienh hngongx mienh fongc horc ziec. Ninh mbuo zungv maiv hiuv ninh mbuo zoux nyei orqv sic. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv dungx zoux hnyouv beqv, maiv dungx zoux nzuih siepv gorngv haaix nyungc. Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh, meih yiem ga'ndiev ndau. Weic naaiv meih oix zuqc gorngv waac zoqc nyei, yietc zei hnamv camv, yietc zei haih mbeix mbeix, yietc zei gorngv waac camv, yietc zei haih gorngv cuotv hngongx nyei waac. Meih laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh, maiv dungx ngaih. Oix zuqc siepv-siepv nyei jaauv sung. Ninh maiv a'hneiv mienh hngongx mienh. Oix zuqc jaauv sung meih laengz nyei ngaengc waac. Meih maiv laengz waac se gauh longx laengz liuz yaac maiv jaauv. Maiv dungx bun meih nyei nzuih zoux gorn dorh meih baamz zuiz, yaac maiv dungx dorng jienv sai mienh gorngv, Yie laengz nyei waac yie houv dorngc mi'aqv. Weic haaix diuc bun Tin-Hungh qiex jiez meih gorngv nyei waac ziouc mietc nzengc meih nyei buoz zoux nyei gong? Mbeix mbeix camv, gorngv waac camv, se hnamv maiv mengh baeqc nyei sic. Mv baac oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh. Mienh nyei maengc kungx morngh hnangv. Se gorngv yiem haaix norm saengv buatc mienh jomc mienh zuqc zeix, liemh baengh fim caux zoux horpc nyei jauv zuqc caangv mingh, maiv dungx mbuoqc horngh, weic zuqc yietc dauh jien maaih dauh gauh hlo bungx m'zing mangc, aengx maaih dauh gauh hlo jiex bungx m'zing mangc ninh mbuo i dauh. Ndau-beih cuotv nyei nyungc-nyungc se weic zuangx mienh. Hungh diex ganh yaac bangc ndeic duqv longx. Hnamv nyaanh nyei mienh, nyaanh yietc liuz maiv gaux. Hnamv zinh zoih nyei mienh leiz zinh yietc liuz maiv buangv hnyouv. Naaiv yaac kungx morngh ga'naaiv jaa camv, longc nyei mienh yaac jaa camv. Ga'naaiv nyei ziouv duqv haaix nyungc maaih lamh longc cuotv liuz bun m'zing mangc hnangv. Laauc luih nyei gong-mienh maiv gunv ninh duqv nyaanh camv fai zoqc, ninh bueix m'njormh kuv nyei. Mv baac butv-zoih mienh maaih ga'naaiv camv, ziouc bun ninh bueix maiv njormh. Yiem naaiv seix zaangc yie buatc maaih yietc nyungc hienv haic nyei sic. Maaih mienh siou zinh zoih camv, taux zungv hoic zuqc ganh. Ninh zoux saeng-eix, ninh nyei zinh zoih ndortv nzengc. Ninh maaih dauh dorn, yaac maiv maaih yietc nyungc liouh ninh nyei dorn. Mienh cuotv seix njang sin nyei daaih, yaac hnangv wuov nor njang sin nyei guei seix. Ninh laauh luic zoux gong, ninh nyei buoz yaac maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Naaiv yaac benx yietc nyungc hienv haic nyei sic. Mienh hnangv haaix nor cuotv seix, ninh hnangv wuov nor guei seix. Ninh kungx weic nziaauc laauh luic hnangv, ninh ziouc duqv haaix nyungc? Yiem seix zaangc nyei hnoi-nyieqc, ninh kungx yiem hmuangx maaih kuonx hnyouv nyei sic camv, maaih zeqc naanc hoic, yaac maaih qiex jiez nyei jauv. Yie buatc horpc nyei, longx nyei se mienh yiem seix zaangc, dongh Tin-Hungh ceix bun nyei hnoi-nyieqc nangv nyei, oix zuqc nyanc yaac hopv, yaac a'hneiv ninh laauh luic zoux nyei gong, weic zuqc naaiv benx ninh nyei buonc. Aengx maaih nyungc, se gorngv Tin-Hungh bun mienh butv zoih benx nyei, yaac bun ninh a'hneiv longc, zipv benx ninh nyei buonc, a'hneiv ninh laauh luic zoux nyei gong. Naaiv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Ninh maiv zuqc hnamv camv taux ganh ziangh nyei hnoi-nyieqc, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh nyei hnyouv njien-youh.